No, To jest taki real Nowy Jork. jesteśmy w Real Nowy Jork. Real Nowy Jork. Chodźmy tu, żeby nie było, że jesteśmy w kolejce. Jesteśmy na lodowisku Central Park. Lodowisko w Nowym Jorku. Ojej, jaki maluszek się wywalił. Central Park, moi drodzy. Central Park. Mają europejską numerówkę. Może mają też polską numerówkę. Takie żarciki za kamery.